Diyan na ka na iba. We have blocks. The salmon here. So this is, we're going to make a septic tank Kadaul ka mama, una pa ma'am. here. Swata ko no, swata ko no. Kada ko ta. Pwede ka uga. Here in our province. Kadaw, wala na buak ka. Kanang kina pugo mo pa.